سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. Alors راح نوري لكم l'état d'avancement تاع les travaux في البيت ديالنا. برا شوفوا راه واحد ال brouillard، الدنيا راهي كامل gris. المفيد donc ما كاش un grand changement. Je pense que je vais intégrer هاد les petits passages في les vlogs. En tout cas لو تحبوا ندير لكم des daily vlogs، يعني je vlog هكذا un peu quelques jours في la semaine ديالي، قولوا لي في les commentaires راه تجيكم votre avis là-dessus. Bref، راح نوريكم donc واش دار pour l'instant. صبغ هادوما كامل les gorges، كانوا حموره كيما على بالكم، دار لهم fixateur، donc une sous-couche، ودار fixateur في الحيط كامل، الحيوط كاع الحيوط وال plafond، juste وين داروا هادوك التقشار و l'enduit تم اللي داروا الاخر. دايوغ مازال ما نحاش le lustre، تلفت لي الهضره، parce que مازال ما صبغش au niveau de هكذا autour du lustre. Bref, ça n'avance pas trop rapidement avec comme je commence à désespérer, c'est pas évident كامل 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 تكون داركم en travaux. Alors là, une seule chambre دارت فينا حاله، même si en même temps que la chambre درنا la citerne. Donc la citerne كيف كيف، حاشاكم les toilettes قعدت خرده pendant un moment. وهذه شوفوا، قلت له غطيها، ما غطاهاش. Donc je pense que je vais enlever كلش، ندير كش من الفوق parce que غاضتني دوك تقشر لي ولا كش ما يصرى لها. Et voilà, donc il n'y a pas eu beaucoup de changements بين ce que je vous ai montré واليوم. Je ne sais pas comment je vais organiser comme les vlogs, mais en tout cas l'essentiel راح ندير لكم l'état d'avancement à chaque fois حتى نوين نكملوا la chambre وتولي une vraie chambre, parce que pour l'instant ما راهيش une vraie chambre. Alors pour ceux qui se demandent، رانا نباتو مع ادريس في la chambre ديالو، حطينا carrément le matelas par terre في القاعه ونباتو معاه، هو عجبو الحال bien sûr، لقى راحتو. Donc voilà, نقولكم restez branchés و on continue le vlog ensemble. Sinon, sommier هاولك وين راه، راهو في ال couloir. Donc voilà, ça prend de la place et du temps, mais معليش، المهم ان شاء الله يكون un bon résultat والواحد يرتاح في دارو tout simplement. هنا هاي la citerne كيما قلت لكم. Alors il faut savoir بلي صبغنا juste avant ما نديرو la citerne، وشوفوا ال résultat، شوفوا كيفاش عاود تقشرت كامل الصبيغه من l'humidité. هاد الحيط il est très très humide، par contre هاد الجهه ça va، راهي très très bien. Bref, alors اللي حيسقسوني، هاد البتيه مع surpresseur، donc البتيه دات 8000 دينار، 800000 تاع 500 ريتله، و le surpresseur يدير 1,4 million. Donc ça dépend ensuite la qualité اللي راكو حابين ديروها في دياركم tout simplement. Alors لهنايا la machine à laver تاعي مازالها في le coin، donc ça va، ما داتليش un espace بزاف كبير، finalement c'est très très bien. منا عندي des étagères ماهمش كاع مخملين، ان شاء الله كي نخملهم نديكم معايا حتى نشري ال papier adhésif باش نبدل، باش ندير لهم لهنايا و voilà نقيهم et tout. راهي خرده على كل حال، j'y touche pas parce que هو اللي يستعملو le plus، راه حط فيه les affaires ديالو. انايا tout ce qui est produits ménagers دايرتهم فوق la machine، donc هايك la machine درتهم فوق la machine ديالي، donc c'est assez bien organisé، mais الجهه هذه ما توشيهاش باش ما نتصادفش. Alors مع هادشي كامل ادريس ناض من la sieste ديالو، donc راح ندير له كاطو بالحليب. Il faut savoir البنات بلي نحيت له ال biberon. Bon، اللي تبعوني في انستغرام على بالهم، mais هنا sur YouTube j'en ai pas parlé. نحيت له biberon كي دار 3 ans، واني ندير له دوكا chaque fois gâteau بالحليب صباح وعشيه. En fait il prend deux، واحد كي ينوض صباح والاخر هكذا جواهت 4 5، ça dépend وقت دار la sieste ديالو، mais en tout cas مور la sieste نديرهولو. Alors خرجت نشري certaines choses كانوا خاصيني. Il faut savoir بلي إدريس c'est un grand fan تاع les puzzles، donc c'est la première fois اللي نشرو له un puzzle كبير كيما هذا فيه 84 pièces. Donc هذه هي l'image و جبته له، دوكا راهو il est en train de découvrir. Voilà، بالعقل بالعقل. Donc il faut savoir بلي les puzzles. C'est une très très bonne activité. Mais maman. Oui maman, vas-y. ديروها مع les enfants ديالكم، توروا لهم كيفاش يلصقوا، enfin la logique تاع les couleurs et tout، وتخلوهم يخدموا وحدهم. Ça développe la motricité و la concentration et puis aussi beaucoup d'autres trucs, donc il faut pas hésiter تشرو لهم les puzzles. Alors دوك نوريكم انا واش شريت. شريت certaines choses اللي كنت مسحقتهم، ما وليتش كامل نشري هكذاك برك، كيما نقولوا بلا معنى، ولا نشري غير الحاجة اللي نسحقها. Donc toujours عندي petite liste هكذا في الدار، كل ما تخصني حاجه، تخلص لي حاجه، quand je parle de cosmétiques par exemple، زعما خلص لي ماسكارا، نكتب في هذيك la liste باش خطره كي نشري غير الحاجة اللي نسحقها. À part عندكم les rouges à lèvres que j'adore, donc نشري même ما نسحقش نشري. Bref, alors j'ai pris هاد le parfum, ça fait très longtemps ما درتوش وتوحشتو. هذا كنت نديرو كي كنت عاتق، on va dire ça comme ça. 501, je l'adorais، كنت نموت عليه. كنت في دلس البنات، pour celles qui se demandent, donc اللي يسكنوا في دلس، شريت عند فوزي. هذا c'est un très très bon parfum، يريح بزاف، هايل. Voilà, donc 125,000, je pense que ça vaut le coup, il tient très bien و pas mal, voilà. En bas, j'ai pris l'écran total تاع Uriage. Donc هادوما les écrans totaux هادوما غاليين énormément, mais هذا كان دايرهم promotion parce que يموتو في نوفمبر. Donc انا كون شفت هكذايا، كيما نقولوا c'est un petit format، شوفوا شحال صغيور، donc du coup قلت نشريه هكا نستعملو ليا والادريس هاد الصيف، ما يخلص لي في الصيف ما تحرويتش. Donc راهي très bonne promotion، 75,000 برك، alors que il est beaucoup plus cher. Donc هذا SPF 50, ce qui est top pour les gosses, parce que الدراري ما نديرولهمش SPF 30، نديرولهم SPF 50 pour les protéger مليح، surtout كي يكون عندهم la peau blanche, la peau claire. من بعد شريت l'appareil chauffe-cire، دوك نوريه لكم مع la cire ديالو. Donc voilà البنات، هاوليك هذا هو l'appareil. كنت حابة نشريه باش voilà, pour l'épilation تاع la moustache, la lèvre supérieure، تاع certaines parties du corps، و à chaque fois je me disais نشري نشري، قعدت غير مع les bandelettes هكذا، je suis tranquille، نولي ندير فيه la cire. D'ailleurs, j'ai pris la cire هادية تاع اليس, donc je vais tester، ومن بعد خطره اخرى ولا ما عجبتنيش، خطره اخرى je vais acheter تاع l'importation, mais je pense que même حاجة locale تكون مليحه. Donc هذا خلصتو 160,000، وهادوما je pense 15,000، مانيش sûre, mais en tout cas normalement 15,000. Voilà pour les petits achats تاع اليوم. انا راح ندير الطعام tout simplement، ما عندي ni دجاج ni لحم ni rien du tout. راح ندير زوج حبات قرعه، زوج حبات لفت، حبه طوماطيش، هذه je pense خسرت لي نرميها. الزرو ديالي كانت عندي ثلاثة حبات هكذا صغار، وحبه بطاطا bien sûr، حبه بصله، وراح ندير une يعني مرقه كيما نقولوا خوخي، مفرد حمراء مفرد بيضاء. L'essentiel, j'adore ça، ومع الطعام c'est très très bon. و je vais essayer de faire une quantité تاع اليوم في الليل وغدوه في الفطور هكا، باش ان شاء الله في الفطور نكون libre، وبالك نروحو باش نشرو، باش نخير صبيغه et cetera. Donc ماذا بيا نكون libérée روحي. واو، برافو ادريس، درت هادو ماما. هيا viens, on continue un petit peu. هيا ماما، tiens، هادي من تمام. لا، tu es sûre؟ مش منه. شوفوا البنات ال brouillard اللي كاين برا، راهي بواحد البروده. ادريس، دخل، ماما البرد عليك. انا خرجت باش نحي الحوايج راهم منشورين ونجيب الاخرين اللي راهم في la machine. شوفوا الحالة كيش راهي vraiment، mais ça fait du bien. على بالكم توحشنا هاد la fraîcheur. برافو ادريس، شاطر. وشنو هذا؟ شنو هذا ماما؟ هذا camion. camion. Alors هذا تاع 84 pièces، جا شوية واعر. هو مداري يدير تاع شحال؟ تاع 30 pièces، 25 pièces. يجوه بزاف ساهلين. بالك طيحوا ماما. هاك، ميرسي ماما. يجوه بزاف ساهلين، وهاد الخطرة non، جاتو شوية difficile. Du coup درت له كامل les bords وخليته يدير l'intérieur، ce qui est encore plus difficile، mais بسلامتو، voilà، il y est arrivé. شنو يلزم un peu de temps، ماشي كيما هادوك الصغار هادوك. Enfin، d'habitude نشري له à peu près هكذا la moitié، même pas la moitié، le tiers تاع هاد le puzzle، وبالخف يلحق، بالخف le maîtrise. Alors البنات، هاد le genre d'activité مليح بزاف. À partir de 2 ans تقدروا تبداو تشرو لهم هادوك les puzzles اللي فيهم les grosses pièces. هادي ce sont de petites pièces. داير نشريلو انا de plus grandes pièces. دوك نوريكم les puzzles اللي عنده. Donc عندكم كانت هاد ال modèle، voilà، يجوا لداخل plusieurs هكذايا، وهو يفورمي les animaux. هادو خلاص حفظهم par cœur، donc هادو تاني ملاح، des pièces كبار. Voilà، عندكم تاني هاد les modèles. Bon، ادريس un grand fan de puzzle، عليها عندنا بزاف les puzzles. هادو ما الكبار هايلين، وهادو ما صغيورين تاني هايلين. يتباعوا partout البنات. كيما هكا واقيلا يديروا 15000، هادو واقيلا 20000. Donc حاجة ماشي غالية ومليحه بزاف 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 les enfants. قلت لكم développer تانيك l'intelligence، و en même temps à chaque fois تفورميو هاد la photo تبداو تقولوا له هادي c'est une vache، هذا c'est un veau، ولا بالعربية كيما تحبوا، الشمس، الزاوش، الورده، et cetera. Donc c'est vraiment une très très bonne activité à partir de 18 mois حتى 2 ans. بداو معاه les grosses pièces، ومن بعد يوالف، يولي يدير كيما شفتوا هذاك البازل الكبير. Bon البنات، انا لهنايا المرقه تاعي راهي طيب، الطعام تاعي راهو يفور، donc désolée pour la buée. هنا راح نحبس le vlog تاع اليوم، وان شاء الله يكون عجبكم. ولا عجبكم، n'hésitez pas à laisser un petit like، وقولوا لي في les commentaires رايكم، vos impressions، شاكو تسناو في les vlogs ديالي، شاكو حابين تشوفوا كانيت. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، في ناس تحبوهم، و surtout s'il vous plaît ما تنساوش تبعوني في انستغرام ديالي، تلقاوه en barre d'informations، نحط لكم لهنا تانيك في l'écran. Je vous embrasse. Alors البنات، حبطنا نديرو un petit tour في البحر. برك تحدي، شد ماما، شد ماما، attention، شد منا، شد منا، شد في la rampe، شد هنا، voilà. Donc dommage y a pas assez de lumière باش نوريلكم. Enfin، هاوليك البحر راه يبان لكم normalement. Donc رانا في حجرة الزاوج.